Va hînî yerow, va heyro kişta bon ma yew derow. Va domîşa baqo mîyan yê lewow. Day vazday zerrow. Va lîr mi hê bî teber, va qasûn veyvow. Va erê ma în yew zîyaret, va xalis yew di bêxîret. Oxil va tu nomê hewt dewo vet. Va hey sek merek ay ez marek. Va kaso bej û, heyro va hes yew kej û, va mala yew derd vej û. Vun kêna derde kê ata xej û. Va mewlî reîsî verî, va in eyl heys çiqas hêrî. Va oxil şima kênay şar xapînay şima ka bêrî. Şima nîşermayên şima arda vista kî verî. Talib von vun weşî cay gozon û, tehr vun zozon û, heys meh şoney bizon. Vun aw şeref ra çina zon. Ê va qerdeşim va bîn kason gez û, va sil xwu eşt qeyme va wekîl dat ez. Va kişta bon ma yew rez. Va ma ta da qerez. Va mi şinîr biba yew merez. Va Hus welo romit toy xeyarî. Mi şinî vazna xeber day muxtarî. Va hêgay vêr bêr teyerî, va Heso mi to ra va wayna eyel tu nîr te nîgêrî. Dat Heys va hêgay vêr gumî mi kerd xelow, va Misto mi da tu 3 milyar perow, va in çi çenow. Va lewê kelawek domon û, va heyro yew veng yen yew veyndon û, va Heş Qedrî veyndê Heys don û. Erew Hesow bêmrad vun çi tofon û. Salmo vun pî mi wen lez nay di heron û, nay pêser ber mehfon û. Nomê weşîni giron û ma mê nê hîron û. Von xeber şiya pîron û eyd Salmon vêve xwu di ron û. Çay ço zonî fîlimon û.